Қызыл көзін ашқанда, қарысқадан баспалға, сары көзін ашқанда, қарап қалма аспанға, жасыл көзін ашқанда, жүре берген жасқан ба? Әрі бағдаршамға дейін көп қой, жүр одан да осы жерден жүгіріп өте салайық. Жарайды. Әрі бағдаршамға дейін көп қой, жүр одан да осы жерден жүгіріп өте салайық. Жоқ, әкем түсіндірді. Бағдаршам жоқ кезде машинелер қақ кетуі мүмкін. Сол кезде біздің атанамыз қайғырады, ал шопырағаны қамап тастайды. Сен бұның бәрін қайдан білесің? Менің әкем айтты. Сонда олар біз үшін шынымен де қайғыра ма? Я, әкем солай айтты ғой. Олай болса, мен үшін біреу қиналғанын қаламаймын. Мен де. Жүр ендеше бағдаршамға дейін барып, адамдар жүретін жолмен өтейік. Кеттік. Жарайды.